trata e bijstand. Un bon notisia tambe den henter e trayekto di Ban Traha aki ta ku nos a skohe spesífikamente un trayekto apart pa hóbennan ku ta risibiendo un bijstand aki na Aruba. Tin un kantidat di rònt di 420 hóben na e momentonan aki ku ta riba e lista di bijstand, riba famianan kisas tambe den e kaso aki. I mester menshoná ku di e 420 personanan aki, 179, 180 di nan ta bemiddelbaar. Kiko mi ke men ku bemiddelbaar? Esaki ta personanan ku por haya un apoyo pa por yega na un trabou. Otronan, kisas pa otro motibonan, no por yega na e funshon aki, kisas pa no ta pasa e control di network, por ehèmpel, ke men ku nan no por traha, otronan ta inactief, ke men ta bayendo skol, ke men tin diferente motibonan pakiko e grupo aki no lo por wòrdu bemiddeld, pero di e 180, 179 personanan aki, mester menshoná ku 70 di nan a wòrdu inkorporá den e proyekto di Ban Traha, di lokual un kantidat di 13 hóben a haya un empleo. Entretanto, 3 di e hóbennan a bai via Enseñansa pa Empleo den e trayekto di Ban Traha, uno a kuminsá un trayekto di su propio kompania. Formashon Sosial, ku ta un lei ku a wòrdu implementá pa nos promé minister, señor Mike Eman, dos di e hóbennan aki a drenta den e trayekto di Formashon Sosial i e leerwerktraject tin 3 persona ku a drenta, dus un total di 70 hóben ku a wòrdu inkorporá den e trayekto di Ban Traha. I naturalmente esaki pa nos ta un grato notisia, pa motibu bo tin hóbennan ku potensial den nos merkado, ku na momentonan ei tabata kobra un bijstand i ku no ta mira muchu proyekshonnan positivo pa nan pa lokual ta traha trabou, por menshoná ku 70 wòrdu bemiddeld i ku resultado positivo di esaki. Pa lokual ta trata e kantidat di personanan, i ta bon pa menshoná esaki tambe, ku Departamento di Asuntonan Sosial ta hasiendo, inkorporando e maneho aki di un forma struktural pa aña 2005, esaki apoyando tambe naturalmente nos merkado laboral. Pa lokual ta trata nos merkado laboral, nos por anunsiá ku aña 2014 tabata un aña ku hopi retonan. E kantidat di personanan adishonal ku a haya un trabou, ku ta trahando na Aruba, a subi di 52.517 persona pa 53.474 persona. Esaki ta un oumento di mas o ménos 950 persona adishonal ku ta trahando den merkado laboral na Aruba. Pa lokual ta trata e kantidat di personanan ku no ta trahando, esaki a konosé un oumento leve di mas o ménos 0.5 pa 0.6%, lokual lo yega e sifra di desempleo pa aña 2014 rònt di 8%. Esaki, naturalmente, ta un proyekshon ainda, pasobra nos ta den espera di e sifra eksakto ku lo sali for di e Labor Force Survey, ku ta LFS, esaki ta arbeidsmarktonderzoek, na unda ku lo saka eksaktamente e sifra di desempleo pa 2014. Pero e proyekshon ta ku esaki lo yega rònt di 8% pa aña 2014, kual ta un oumento leve di 0.5 pa 0.6% kompará ku aña 2013, ku a sera aña na 7.6%. Bisando esaki, motibonan tras di e oumento leve aki ta proyektonan ku no a start den 2014. Nos por menshoná, por ehèmpel, un windpark Urirama ku a wòrdu meegenomen den e proyekshon. Nos tabatin un Hard Rock Hotel ku a wòrdu meegenomen na inisio di aña, den e kaso aki na mei 2014, den e proyekshon pa 2014. I banda di esaki tin algun otro proyekto mas ku a haya poko retraso. I pa tal motibu, nos ta premirá ku pa 2015 e efekto di diferente proyektonan aki, e impakto di nan ta hopi mas grandi riba nos sifra di desempleo. Ya kaba menshonando algun di e proyektonan aki, por ehèmpel e hotel na San Nicolas, menshonando algun desaroyo den área di Palm Beach, menshonando tambe e Windpark Urirama, e Green Corridor, proyektonan ku mester a start den 2014, pero ku ta premirá pa start 2015, nos ke pa 2015 nos sifra di desempleo lo baha kisas ku un punto porsentahe i yegando rònt di 7%. Menshonando esaki, e maneho pa lo locual ta trata nos mercado laboral ta continuando di riba e rumbo cu nos a anuncia na inicio di aña. E proceso pa ricibi un eerste aanvraag pa bo drenta e mercado laboral ta pasa via di un scrutinio mas estricto pa asina nos por baha e cantidad aki y pa aña 2014 ta premira un cantidad di 10% menos di prome permisonan cu a wordo otorga durante henter e aña. Y pakico nos ta haci esaki? E motibo principal tras di esaki ta juist na momento cu nos tin un cantidad di entre 7,5 y 8% di desempleo aki na Aruba, e ta importante pa trata na acomoda primeramente e mercado local na trabou y despues bo ta considera un opcion pa un otro persona por haya e funcion aki. Pa aña 2015, e proyecto, por ehempel, Bahia Principe, lo tin un impacto hopi importante den e cifra di desempleo, como cu esaki lo bay acapara un gran cantidad di persona den construccion y despues di e periodo di construccion tambe e persona cu continua haya un trabou den hotel aki. Pa tal motibo nos ta premira cu esaki lo tin un efecto positivo riba nos mercado. Un cifra importante: cantidad di persona cu ta trahando adicionalmente a aumenta cu 1.8% di 52.517 persona pa 53.474 persona, cual ta indica cu e productividad di nos mercado ta subiendo. E grado di participacion di persona na nos mercado laboral ta subiendo, pero nos ta keda cu cierto reto pa locual ta trata proyecto cu no a inicia y pa 2005 nos ta premira cu esaki lo tin un impacto mas grandi riba nos economia. Esta pregunta, si camino avanzado, vamos tomar nota. Van cinco supermercado chikito chines habla y dos hardware store chines. Una Ponton, una San Nicolás. Y ninguno no tin un rubiano trahando den nan. Y ora bay investiga, da dimas ta peticion grandisimo pa chines di afo traha na Aruba. Di otro banda, abo ta busca manera pa yuda nos local e trabou, di otro banda, e mercado ta awor habri pa stranhero gana trabou na Aruba y rubiano pa traha un supermercado chines of tin un discriminacion entre rubiano y chines na Aruba? Si, segun e cifranan, cantidad di personanan, y mi mester bisa rato di nacionalidad chines, nos por duna e cifra exacto di cantidad di prome permisonan kisas cu a wordo otorga na e grupo aki particularmente. Mi no a bin cu e cifranan cu mi akinan, pero mi kier compromete mi mes cu e cantidad di prome permisonan otorga no na solamente e comunidad aki, pero na tur e comunidadnan por wordo asina habri pa prensa por tin un idea tambe riba e cantidad di peticion cu nos ta ricibi, cu ta riba di 1.500 mas o menos. Nos ta papiando kisas di un cantidad di 10 of 5 persona cu a ricibi un prome permiso den e categoria aki, pero nos lo haci esaki conoci pa mustra tambe cu e impresion ey lo ta uno eroneo, cu no ta asina cu nos ta dunando permiso, cu lo tin un open door policy ya for di aña inicio di aña 2014, continuando cu e maneho di minister di labor anterior tambe, riba e proteccion di mercado local. Nos ta tratando na continua esaki, pero hasta haci'e mas estricto, pa asina nos por duna e apoyo na nos trahadornan local of esnan cu ta bibando na Aruba, miho bisa. Nessa babay suna Ponton, papia cu trahador no contesta, mi sa bay contra persona ca, cu siempre pa papiamento. Si ta na mi indicacion, persona cu no tin cu permiso. E persona nobo na Aruba no por papia papiamento. E no por papia ingles. Y ora nos tin problema, sea ta ilegal of no tin permiso di gobierno. Anto ora nos strobando sea local mes e trabou. Ja, correctamente. Tin un maneho di control, e departamento di labor bay eherce mas control den lugar? Sigur, sigur. Pa locual ta trata ilegalidad, persona indocumenta, esaki ta un area cu ta un area husticial. Di manera bo nos tin un departamento, Guarda Nos Costa, cu lo mester haci control nan, riba permiso nan, riba permisologia nan, ki tipo di permiso persona nan tin. Hopi biaha, loke nos ta tuma nota di dje riba e cierto permiso nan ta, cu persona nan ta trahando cu permiso. ku no ta ekivalente na lokual e funshon ku nan ta hasi. Hopi bia kisas via di un inwonendienstbode òf via di un permiso di estadia ta hasiendo uso di esei pa trabou. Anto den esei mester menshoná ku Departamento di Imigrashon ku ta Dimas huntu ku Yasa, huntu ku Guarda Nos Costa, e ultimo lunanan aki ta bin ta hasi e kontrolnan hopi mas intensivo i bo ta tuma nota ku esaki ta haya su frutonan. Si bo mira e kantidat di personanan ku e ultimo lunanan aki a wòrdu deportá pa motibu di tin di ta indokumentá, esaki a subi, si nos tuma nota riba e desaroyo aki. Kier men gobièrnu ta hasiendo su esfuersonan, mirando tambe e medionan finansiero ku gobièrnu tin pa por protehé nos merkado laboral di e ilegalidatnan, iregularidatnan aki. Si, tin cierto responsabilidadnan enanan cu gobierno ta carga, pero tin cierto responsabilidadnan cu companianan mes tin cu carga akinanan. Si bo mira por ehempel e mercado hotelero, cu ta nos mercado mas importante, bo ta tuma nota cu hopi di e personanan cu ta traha no ta personanan naci na Aruba. Esey ta e realidad cu nos ta biba den durante e ultimo añanan. Nos necesidad laboral y nos crecemento economico a pone cu nos mester a busca forsa laboral di afo pa asina por apoya nos sectornan. Y hopi biaha bo ta mira cu e hotelnan mes, por ehempel, ta incorpora e aspecto aki directamente den nan maneho di human resources, pa motibo cu juist e aspecto di por atende e clientenan cu ta bini di afo, nos bishitantenan, pa por atende nan corectamente y na idioma cu nan ta papia, bo ta incorpora esaki den bo maneho. Pa locual ta trata gobierno, naturalmente pa stimula, pa protege bo lenguahe local, e ta importante pa uno, por medio di nos scolnan, por sigui incorpora papiamento den den nos lenguahe. Tin cierto cursonan tambe cu gobierno ta duna na diferente gruponan aki na Aruba pa asina por trata na dominá nos idioma. Por menshoná tambe ku diferente komunidatnan loka, komunidatnan internashonal kinan na Aruba, mi duna un ehèmpel, por ehèmpel e komunidat venezolano kinan na Aruba, tambe tin nan propio asosiashon ku ta stimulá nan personanan pa por siña papiamentu. Ke men e maneho ku gobièrnu ta hiba ta trata na inkorporá, integrá e komunidatnan aki lo mas posibel den nos komunidat, huntu ku Minister Sivengo, ta Minister di Integrashon, e laso estrecho ku e komunidatnan aki ta keda importante, pa asina por mustra nan tambe riba e balor ku tin pa bo por dominá e idioma Papiamentu. Pero nos por bira un regla mirando ku ta bini un pais ku ta papia kuatro idioma, e nos ta bira un kondishon di trabou mihó, so kuminsá bo bai Hulanda bo bai papia spañó, e ta bai, bo bai Hulanda papia chines, bo tin ku papia hulandes. Anto a muher einan na Merca tambe mesun cos. No yega un momento pa Aruba como isla turistica nos bin un mas structural den parti? Mi mi ta mi ta mi ta mira cu hopi paisnan na mundo ta bay mey cu e mi ke yam'el un problematica pero cu e reto di imigracion. Si nos tuma nota di por ehempel Miami, E pais, e lugarnan cerca aki banda, basicamente bo no ta papia ingles mes mas na e tipo di paisnan aki. Bo ta haya hopi e dominio di e spañó den e areanan aki. Si bo mira tambe, por ehempel na Hulanda mes, ta continuamente ta bringa cu e reto aki pa motibo cu e libertad pa bo por expresa bo mes den bo idioma ta keda un derecho tambe di kada persona. E e derecho di bo nashonalidat ta keda un derecho humano di kada persona, lokual bo por hasi, anto esei mi ta kere ta e mihó forma pa pa por papia riba e reto aki naturalmente ta aserkando e diferente komunidatnan aki mas serka di bo poblashon. Un maneho struktural, kultural, pa asina por Trese e komunidatnan aki mas serka di bo di bo herensia, di bo tradishonnan, ta e forma di mas fásil pa bo por inkorporá personanan aki den bo merkado. Un biaha mas idioma ta un aspekto, tradishon ta un otro aspekto, e forma ku nan ta desplegá nan mes Den nan negoshi, leinan laboral ta un aspekto i bèrdat idioma tambe ta keda un parti importante den esaki. Pero Spaña ku Miami no ta isla turístiko, nos ta isla turístiko, nos ta brinda un servisio i ta un siudat ekonómiko. Bo den un turista hulandes i Aruba bo ta no papia spañó anto e no por atendí na un Starbucks òf un bisa òf un McDonald's pasobra ta spañó so. Kon nos ta balansá esaki ora komo isla turístiko? E turistanan ku ta bin ta papiando ingles, spañó, otro idiomanan ku no ta papiamentu. Dus e e pregunta ta e pregunta ta ta bo tin sierto establecimientonan akinan na Aruba ku tin ku atendé e rubiano, e persona ku ta papia papiamentu, i bo tin establecimientonan ku mester cater, den e kaso aki e un miyon turistanan ku a bishita nos e aña aki den diferente idioma. E ta keda un biaha mas na kada kompania, na momento ku bo hire un persona pa traha pa bo na un di e kompania ku bo ta menshoná, pa wak si e persona aki ta dominá sierto idiomanan pa asina nan por atendé e klientenan di mihó mihó forma. Bo ta bringa pa kalidat, bo ta bringa pa e servisio i den esei bo tin e aspekto ku na momento ku bo ta bo ta Buska un hende pa traha pa bo, bo ta bai wak un rato kiko ta su kualidatnan. I bèrdat, si bo ta papia un idioma en bes di bo ta papia kuater idioma, muy probablemente lo bo no haya e funshon aki. Tin kualke otro pregunta riba bijstand? Si boso kier e suma. Pa lokual ta trata e kantidat di personanan m'a menshoná ta 160 persona ménos ku ta kobrando bijstand i mi por bisa boso esaki tin un balor di alrededor di 2 miyon florin ménos ku a bai den e e aspekto aki. Dus lokual nos ta purba hasi pa aña nos papiando di mas o ménos 160 mil mas o ménos pa luna ku esaki a bespar gobièrnu na aña 2014. Kompará ku aña 2013, nos ta papiando riba un suma riba 31 miyon florin ku a wòrdu duná na bijstand i na 2014 e suma yega 28 miyon 225 mil. Kier men nos ta esaki pa no komprendé robes, no ta un kuestion ku nos ta kitando e bijstand fen di personanan òf hasiendo algu pa motibu finansiero, Esaki ta juist pa motivá e personanan aki por bai traha i no lubidá na momento ku un persona bai traha e no ta solamente ku e no ta risibiendo e bijstand mas, pero e ta risibiendo un salario di lokual e ta paga su belasting, eventualmente e ta paga su BBO despues, ke men ta fondonan ku ta keda drenta bèk tambe den kaha di gobièrnu di un òf otro forma i ku e persona tambe ta kontribuí na produktividat finalmente di nos pais. Sí. Sí, den bijstand bo tin tres diferente categoria. Bo tin e categoria di normatief, esei ta e normale bijstand cu un persona ta haya, cu ta varia tambe pa cantidad di yu cu bo tin, pa mira e constelacion di e famia. Bo tin un, nos ta, e ta wòrdu yamá, kategorisá komo gehandicaptenuitkering. Esei ta e kategoria number dos, ta pa personanan ku sierto limitashonnan ku no por traha, ku berdaderamente mester risibí e apoyo aki. Tambe ta un suma mensual ku ta, ku e personanan aki ta risibí. Mi no sa e e suma for di mi kabes, nos ta papiando di kuantu? 950 florin, mas o menos. Dus esei ta pa un gehandicaptenbijstand. I pa kategorianan di normatieve bijstand, bo mester wak ora di konstelashon di famia, kantidat di yunan ku tin den esaki. I bo tin tambe un pleeggezinnenbijstand. Esei ta pa personanan ku ta tuma muchanan di kriansa, ta risibí un apoyo finansiero di gobièrnu pa e trabou ei tambe ku nan ta hasi. Hubentud ta bai bon. Sigur, sigur. Nos, ya nos ta neem medio rato. Ta asina ku bèrdat aña 2014 nos a enfoká hopi hopi energia den e maneho integral pa nos hóbennan. E maneho integral di nos hóbennan, di nos muchanan, di nos hubentut ta hopi hopi importante pa asina bo por yega na e e mihó forma di traha entre departamentonan ku ta traha ku nos hóbennan. Un aspecto m'a menciona un rato pasa, e aspecto di hobennan cu ta desemplea, nos ta apoyando nan den trayecto di ban traha pa por yega na empleo, pero mas ainda nos enfoke den 2005 lo ta pa hobennan ta mas participativo den desaroyo di nos pais. Nos tin hobennan cu hopi potencial na Aruba, mi mes ta mira y ta topa cu hopi di hobennan aki na diferente fundacion haciendo trabou importante, diferente eventonan na unda cu nan ta contribui di un forma voluntario na apoyo di nan scol. Nos ta mira tambe hobennan, por ehempel, den programa e Sociale Vorming Programma, na unda cu hobennan cu kisas un dia lo ta un front page di algo negativo, awe ta hobennan cu ta incorpora back y ta busca un miho porvenir pa nan mes door di un programa social cu e gobierno a introduci y cu sigur e ultimo cifra, por ehempel, cu nos a haya pa loke ta trata SVT, ta segun 160 hobennan cu a pasa den trayecto te momentonan aki cu ta mira un miho porvenir. Tur esfuersonan aki, m'a menciona un rato pasa leerwerktraject, cu e maneho di Minister di Husticia, tur programanan aki dedica na nos hobennan ta incorpora den integraal jeugdbeleid pa mustra tur esfuersonan cu gobierno ta haci hunto cu diferente NGOs, hunto cu comercio, pa nos por tin hobennan cu mañan por ta lidernan pa nos pais. Na momento cu nos inverti awor aki esfuerso di hobennan aki di entre 12, 18 aña, 19 aña, lo bo tin mañan automaticamente un generacion miho prepara pa e retonan di nos sociedad. Lo bo tin miho comerciantenan, lo bo tin miho entrepreneurnan, lo bo tin mas hobennan cu ta haci trabou na voluntario, lo bo tin hobennan cu ta destaca den deporte, den cultura. Y naturalmente, esey ta loke nos kier y sigui incorpora pa 2015 diferente ehercicio, diferente factornan ta pone cu hobennan tin un desaroyo hopi mas dificil awendia cu anteriormente y cu hopi esfuerso di henter nos comunidad nos ta trata na guia hobennan aki den miho forma. Mester menciona cu e resultado pa loke ta trata estudio riba e norma y balor di nos hobennan lo wordo presenta dentro di poco, e resultado di estudio nacional riba norma y balor di nos hobennan, cual lo tin su resultado lo ta asina importante no solamente pa gobierno, pero tambe pa comercio, tambe pa sector di trabou voluntario. Kiermen, despues di e resultado aki, nos lo bay over tambe na institucion di Jongeren Platform, manera cu nos ta yam'e, un plataforma na unda cu hobennan lo ta envolvi, comercio lo ta envolvi, organisacion religioso lo ta envolvi, husticia lo ta envolvi, pa asina nan por duna nos feedback pa loke ta trata maneho pa hubentud. Hopi hopi enfasis riba nos hobennan, nos ta consciente cu e reto di cada hoben aki na Aruba ta uno grandi, tin diferente retonan social cu nan ta confronta diariamente, pero siguramente e enfasis den 2004 tabata ey y 2005 nos lo continua cu esaki. Pues tin planes pa cierto evento na hubentud, asina como tin rond pa kisas mas evento den bario, un di organisacion deportivo, social, algo. Sigur, sigur. Pa aña 2005, na inicio di aña, nos ta envolviendo un cantidad di 250 hoben pa adopta 30 stichtingen aki na Aruba, pa un periodo di 3 luna. Na inicio di februari, esaki ta wordo haci hunto cu Sede Aruba, hunto cu comision cu ta pa stimula hobennan pa haci trabou caritativo, trabou voluntario, pero a la vez incorpora hobennan pa conoce e sector social. Conoce, por ehempel, un FAVI, pa sa cuanto persona visualmente incapacita tin na Aruba. Conoce un FEIPO, pa sa, por ehempel, problema auditivo cu nos tin na Aruba. Conoce Imelda Hof, pa sa cu tin muchanan, hobennan, cu no tin constelacion di famia normal, pa nan por lanta den dje y sa cu nos pais tin hopi retonan social. Pa conoce diferente instancianan manera Funari, SVGA, cu ta deal cu persona cu limitacion. Y loke nos kier purba haci cu un proyecto asina, ta planta un simia. den e kurason di e hóben pa konosé sektornan sosial, problemanan sosial ku nos tin den nos pais, pa asina mañan nan por hasi trabounan voluntario i nan por duna algu bèk na nos komunidat. Nos ta papiando di mas o ménos 250 hóben envolví den un proyekto nashonal pa enkurashá nan partisipashon tambe den e sektor sosial. Kirmen, pa aña 2015, sigur sigur lo boso mira mas proyektonan dirigí riba nos hóbennan. Nos ta mira tambe ku diferente ministerionan tambe ta inkorporá hóbennan den nan maneho. Esei siguramente pa nos ta bon notisia. Nos lo tin un programa ku yama Poder di Hubentut tambe ku ta inisiando promé di yanüari 2015. Banda di esei e otro trayektonan di hubentut tambe lo ta inisiando den 2015, kermen nos tin un maneho dirigí pa kumpli básikamente ku e Tratado di Derechonan di Mucha ku ta pa stimulá nan partisipashon i kumpli ku nan derechonan aki na Aruba. Ministro, riba e tereno social e situacion di Fundacion Casa Cuna Progreso, con a para cu nan? Tin un debe cu gobierno tin cu nan tambe, casi di un milyon florin si no ta era. Naturalmente nan a yega di vocifera e junta directiva riba nan preocupacion y e recursonan cu nan mester pa por sigui draai con e fundacion. Con a para? A yega un acercamiento, un reunion? Sigur, den kombersashon ku Minister di Finansas pasobra ku e aspekto aki di e verrekening di e ta mas o menos 800.000 florin ku Casa Cuna lo mester risibí di gobièrnu ku ya for di 2005 no a risibí esaki pa motibu ku no tabatin kontrol di CAD riba nan jaarrekeningen. Minister di Finansa e ta un aspekto finansiero. Naturalmente nos ta enkargá ku e maneho sosial di e diferente NGOsnan aki. E ta un aspekto finansiero ku den kombersashon ku Minister di Finansas a yega na desishon ku pa aña 2005 lo bai diskutí riba e kontrakt ku tin ku e organisashon aki, lo bai tambe diskutí na kriterianan pa e kontrol por tuma lugá, pero ku e meta final pa por yega na e verrekening aki ku Casa Cuna. Banda di Casa Cuna nos tin Imelda Hof ku ta e mesun situashon di e kontraktnan aki. Nos tin SVGA ku ta kai bou di e mesun kontrakt aki. Lokual nos ke hasi ta harmonisá tur e kontraktnan ku gobièrnu tin ku tur e fundashonnan na Aruba. E no por ta asina ku por ehèmpel gobièrnu tin un kontrakt A ku sierto kriterionan di kontrol ku un fundashon i kontrakt B ku otro e mesun tipo di fundashon den e vèlt sosial anto ku diferente kriterionan di kontrol. Tur esaki mester wòrdu harmonisá, standarisá, i na momento ku esaki sosodé, ta un liña di kontrol ta bai tin, un instansia tambe ku lo bai koordiná e aspekto di supsidio, tambe pa mira e resultado di e fundashonnan. Pa motibu ku awendia, por ehèmpel, gobièrnu no tin un inzicht kla. Nos no tin un mira kla den si e lokual bo ta plania na inisio di aña bo ta resultando, si bo ta alkansando bo metanan fin di aña. Ke men nos ke bai den e direkshon ei tambe na unda ku nos ta pone e responsabilidat tambe na e fundashonnan naturalmente pa na momento di entregá e jaarrekening, na momento di entregá na inisio di aña un jaarplan pa na fin di aña nos por haya un kontrol tambe bisando bo sa bèrdat Imelda Hof a bisa ku nan lo tin 35 muchanan bou di nan dak durante aña. Kisas a resultá ku tabatin 20, pero e gobièrnu tin un bista hopi kla ku si gobièrnu ta dunando e fundashon kisas sumanan adishonal pa e kantidat di muchanan ku falta. Esei ta mi ta kere un kontrol hopi rigoroso ku mester tuma lugá, pero primeramente e promé stap ta den kombersashon ku e fundashonnan aki yega na un akuerdo pa e añanan nos dilanti pa asina nos por traha den un forma mas transparente i yega na ku nos no tin e retrasonan aki mas den futuro. Tin algu konkreto riba e fecha ku esaki lo wordo estipulá riba e parti finansiero i aserkamentu tambe? E, si. E aserkamentu ta direktamente na yanüari. E kombersashonnan huntu ku e direktivanan di e diferente fundashonnan aki ta tuma lugá huntu ku Bureau di Minister di Finansas. Nos lo ta aserkando e diferente fundashonnan aki. Mi no sa si bos ta kòrda na Kòrsou por ehèmpel, Kòrsou a pasa den mesun trayekto aki ku Aruba ta den. Kòrsou a, den e kaso aki, a bai over na un instansia partikular pa asina por hasi e trabou aki pa gobièrnu den sentido di ku pa mira si uno bo ta kumpli. ku lokual bo ta proponé na inisio di aña. Dos, si bo jaarrekening ta konforme ku e leinan stipulá i konforme ku e akuerdo ku bo tin ku gobièrnu, a harmonisá tur e e overeenkomstnan, e kontraktnan ku e diferente fundashonnan i den esaki bo ta haya na e momentonan aki ku uno e verrekening atrasá no ta sosodé mas, bo te bo ta mira mas kiko ta sosodé ku e plaka, fondonan públiko ta wòrdu duná na e fundashonnan i bo ta mira un trabou mas efisiente tambe, pa motibu ku hopi biaha bo ta bisa plaka ta resolvé tur kos, pero tin bes tambe kreatividat, inovashon, efisiensia por wòrdu subí tambe sin plaka adishonal. Anto einanan nos ker yega pa mira e trabounan naturalmente ku kada fundashon tin. Gobièrnu, i den e kaso aki ami komo Minister di Asuntunan Sosial ta keda ku e maneho. Si bo ta premirá ku e aspektonan di personanan ku limitashon, por ehèmpel, meresé mas atenshon durante un aña, gobièrnu ta pone stipulá su maneho, pone su prioridatnan riba e aspekto ei durante e aña. Anto e aspekto finansiero un biaha mas ta dor di den kombersashon ku huntu ku e fundashonnan yega na akuerdonan harmonisá pa tur e vèlt. Thank you. Sí. E no ta asina ku nan no a haya supsidio. E areglo ku gobièrnu tin ku por ehèmpel Stichting Mané Casa Cuna ta ku bo ta risibí 90% di un suma ku ta alrededor di, sa fo'i kabes Marushka bo sa? E suma ku nos ta duna Casa Cuna ku 2 miljoen of so. Dus bo mester imaginá asina, ku si un suma por ehèmpel pa un stichting ta 2 mion, gobièrnu ta duna, den e kaso aki, e stichting aki 90% di esaki na inisio di aña. E resto di 10% ei ta lokual a bai ta akumulá durante añanan ku gobièrnu no a verreken ku Casa Cuna. Dus no ta un kuestion di gobièrnu no a duna e supsidio. I pakiko e verrekening no a tuma lugá? Pa motibu ku den e kaso aki, dor di falta di kapasidat di CAD pa hasi e kontrolnan pa gobièrnu, pasobra den e kontrakt ku Casa Cuna ta bisa, por ehèmpel, ku CAD mester hasi e kontrol di nan jaarrekening. CAD no a kumpli ku esaki, i bèrdat, nos tin ku tuma sierto responsabilidat riba nos mes i bisa e kapasidat di CAD mester tei tambe pa bo kontrolá esaki, pero ku konforme ku kriterianan ku tur stichtingnan tin ku kumpli kuné. I den e kaso aki, esei ta lokual a sosodé ku pa añanan largu, ya for aña 2005 si mi no ta ekiboká, ku e 10% di verrekening ei no a tuma lugá, ku a bai akumulá te ku awe nos tin e suma aki di 8 ton, 9 ton di retraso riba e verrekening. Awor, komprondé mi bon si ku na momento di papia di un verrekening, e por ta asta asina ku Casa Cuna lo mester paga gobièrnu un plaka bèk. Pa motibu ta e kontrol ei bo mester tin. Si kada stichting risibí e 90% den inisio di aña i durante aña a ripará ku bo sa kiko, mi a hasi uso di 90%, kisas ménos asta pa mi pas mi operashonnan, e ora e gobièrnu lo no mester paga nos e 10% mas, anto esei ta e transparensia ku nos ke yega na djele. E no por ta asina ku, por ehèmpel, nos ta supsidiá kualke fundashon aki na Aruba pa X kantidat di personanan, di klientenan den e kaso aki, i a resultá ku durante aña bo a usa e suma ei pa e mitad di kantidat di klientenan, e ora ei gobièrnu ta supos di haya e suma ei bèk for bo si bo ta komprondé kiko mi ke men. Si mi por splika un tiki mas mihó, si nos ta duna un stichting ku ta traha ku personanan ku limitashon pa 50 persona, supsidiá 50 persona, anto durante aña nan a apoyá 25 persona, esei kier men ku e verrekening lo ta andersom i ku no ta gobièrnu lo mester debe e fundashonnan aki mas e ora, pero ku ta nan lo mester verreken gobièrnu e ora. Ministro, segun comprende, actualmente minister ta asumiendo temporalmente e cartera di minister Otmar Oduber, ta correcto? No, Minister di Cultura? Minister di Finanzas. Ah, ok. Mi ta temporalmente ad interim minister di Finanzas. Ah, ok. Ok. Otro pregunta tambe, si ta posibel, minister, di parte laboral. Ta posibel, minister? Sigur, no? Si, sigur. Tin cierto preocupacion acerca di yunan di tera cu tin e condicion, e profesionalismo, e experticio cu tin añanan trahando den sector hotelero. Sin embargo, añanan ta pasa y nan promocion nunca ta bini. Y tin posicionnan clave. top i medio ku ta wordo asumí pa personanan di afó. E experiencia ei tambe a wordo confronta cu un hotel cu a habri recientemente cinco estrella y asina no ese no ta excepcion, tin otro hotelnan tambe den mesun situacion. E ta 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 hendenan cu un gran capacidad, yu di tera, cu tin e condicion con pa asumi posicionnan asina clave y cu tog no tin e confiansa pa asumiele. To e e con esaki lo wordo condiciona mirando cu tin un proyecto cu ta biniendo tambe y cu naturalmente mi ta kere cu nos mester duna honor tambe na nos profesionalnan local. Siguramente, mi ta para 100% tras di e ponencia aki. Na momento cu bo tin profesionalnan local cu por eherce cierto funcionnan y funcionnan di confiansa, hopi biaha bo por haci excepcion riba nan. Quizas por ehempel cu tin un GM di otro pais cu su persona financiero e lo desea pa ta un persona di confiansa cu e conoce, esey por ta un caso por ehempel, pero funcionnan halto, funcionnan den human resources, funcionnan den diferente categorianan cu por wordo yena pa nos localnan, e maneho di nos tambe ta dirigi riba esaki. Na momento cu bo no por haya un persona local pa yena e funcion, nos lo por haci un excepcion den esaki, pero pa e funcionnan mas halto den hotel hopi biaha mi mes no ta haya peticion pa e excepcion aki. E mayoria di excepcionnan cu nos a duna tin biaha ta ta juist e trabounan un poco menos di entrada y particularmente mi no ta haya hopi di e peticionnan pa funcionnan halto manera supervisors of of managers of banquet managers den e sector hotelero. Enton esey juist ta mustra si cu toch tin un confiansa riba nos mercado local den esaki. Tin bes berdad e ta sosode cu cierto hotelnan ta prefera bin cu un persona di afo pa por haci cierto funcionnan, pero nos maneho ta dirigi cu e persona ey lo no ricibi un un eerste aanvraag of un vergunning pa motibo cu nos ta bay sondia riba nos mercado local y nos ta mira cu tin un persona cu por ehempel worde kita for di un cierto hotel, e lo por yenga na e funcion e hopi mas facil, e ta domina e tereno, e ta domina e idioma, e ta dominá e materia i aunke nos ta keda dirigí nos maneho riba esaki. Pa duna un ehèmpel, na Hulanda por ehèmpel, e maneho ku juist awor inkorporá einan pa protehé e merkado lokal tabata ku si bo kier eventualmente bin ku un persona den funshon halto di afó pa por yena e funshon, gobièrnu den e kaso aki ta bai mara un salario mas halto na lokual bo tin ku paga e persona tambe. E ta un forma destimulá pa bo buska un persona di afó traha pa bo komo komo negoshi. Anto e ta algu ku naturalmente nos ta pensando riba dje pa kua ta e mihó forma pa por destimulá personanan pa buska pa ki funshonnan klave personanan di afó pa yena. Na Hulanda esaki a sosodé ku e polakonan na momento ku a mira un toestroom grandi di di personanan di Poland pa Hulanda a pone mara un salario na e Funshonnan pa personanan di afó bini. E ta un forma tambe pa bo protehé bo merkado. Nos tin ku sondia ainda kua ta e forma di mas fásil i e forma di mas ku nos por kontrolá. I na e momentonan aki mi mester bisa tòg ku pa lokual ta trata Departamento di Progreso Laboral, DPL, ta mirando, hasiendo sondeonan importante riba nos merkado i na momento ku nos risibí e konseho ku tin dies persona pa tal funshon Na Aruba caba, ante ora bo no ta haya un un positief advies pa un funcion asina. Thank you. Masha danki. Feliz siman.